Oras, selamat pagi Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ijape na siyam marian bani panorang sogoton pay maijalohita rigapan siganu pari bata pasadahita uhurta martonggo hita. Ham Tuhan ne bata Bapa nami na marhabang siya na puri atas. Puji-pujian terima kasih isombahkon uhur nami bamu Tuhan. Bani dear layakmu na tongtong yusehon ham lahomanggoki parguluhan nami. Bani panorang sogoton pe Tuhan paso-paso ham hatamu nagabe bohal ni partunduyon nami ibagas na mandalani parguluhan nami si gano pari. Marite goran nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalam rapakon tonggo namion. Amen. Bapena nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ijape na siya marian bani panorang sogoton nabo isisihan nami marite on channel YouTube on. Rigapan si gano pari batang bani panorang sogot nerion Jumat tanggal 22 Juli tahun 2022 tersurat bani buku Markus binu 10 tolu ayat 10 sada nama katahon sonon. Anjaha anggo itu buhalak hanima lahu ondos konon kon. Ulang masusa uhur nima pasal si hatahonon nima. Tapi ahana iberehon ban nima bani panorang ai mah hatahon hanima. Ay sa hanima na marsahap ijay tapi tondui na pasing do. Itaganupan Bapa Inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus adong do hata bijak na makatahon maningon do ihunduli sahap. Artini ay halak na lang makunduli sahap ni ay mahalak na lang tarhapor saya halania ha ahanahya tahon ni merlegan pakon nani horjahon ni. Nah totu sadalan hujon ma asi ipasingat hata nine bata-bata bani panorang sogoton bahasa bani sada panorang pakorhon ni hapor sayon tahubani Tuhan Yesus lang pitah mandopakon parutolon tumang kita lang pitah mandopakon sitaronon tumang kita tapi diut dohomani age pakon hosah tape terancam. Artini ay Bapa Inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus Tuhan Yesus pasingat kon pakorhon ni halak na mangirikon Tuhan Yesus bubanon ma hubani sada paruhuman jana yancam ma iya mamilih ibagas guluhon mangguluh barang mate halani hapor sayon ni. Ay maasi Bapa Inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus rado tongon si pata gabe tubuh biar ibagas uhurta anggoroh ma panorang ay ibagas parguluhan ta sonaha do tongon baru-baru on adong do barita bahasa i Cina piga-piga adong do atap namasa i tutung gereja jana i perseda na totu ra bani sebagian halak on mana tanda-tanda ay Bapa Inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus porene adong pemasa ay lang perlu mabiar kita tapi ra selaku halak na porsaya tene anggorohan mana masa ay ahado tongon hatahonon bani namandopakon na masa ay Tuhan Yesus paikat kon hubata na perlu ay ma ase totap hita setia ase totap hita martenger niur halaniaha jelas tumang isobut jana ipaingat bata anggo itu buhalak hanima lahu ondos kononkon ulang masusa uhur nima pasal si hatahonon nima lang perlu adong mabiar atape susah uhurta anggo rohma panorang ay halaniaha maningon do hapeni totap iberehita dirita ibu bayi tondui na pasing jana porini adong pe na manguhum hita halani hapor sayon ta mangirikon Tuhan Yesus tondui na pasing sandiri do na mangajari hita pasal ahado hatahononta nagabi balosta pasal onjolan ni hapor sayon ta halani ay maningon do tetap tuguh kita jana maningon do tetap ko mani tenger uhurta ay Tuhan Yesus sendiri do na paluahkon hita humbani
bagi-bagi ni ancaman na sihol mangago hosahta. Janah maningon idingat kita, ulang mamabiyar kita, bani halak nabuy mangago hosahta. Tapi mabiyar mahita hubani nabuy membuat tondoy ta. Artini ay anggo hamatean doma pasti langpe halani sitaronon, langpe halani naborit, langpe halani janginni na masa ibagas 10 taon anggo hamatean ay pasti do idopakon haganup halak. Tapi maningon mabiyar mahita anggo halani na masa gabe langbe martengir niur hita hubani naibata, gabe mago matunduita ay sengbe rapakon nebata hita ibagas perguluhanta. Halani ay sahalinari jolom hamma politik hapor sayonmu tengerma uhurmu tetap bani haluahon na pinasirsir ni Tuhan Yesus jana irikon ma iya. Halani Tuhan Yesus sendiri do naboy paluahkon hita kumbani haganupan hamaguan na sihol mangagu hita ibagas goluhta sigano pari. Amen. Martonggo mahita. Terima kasih may sombakon urnay bamu Tuhan. Bani hatamu nadop manurangi apa pikiran nami bani panurang sogoton ase. Ajari hamma hanami tong Bapa. Ulang mabiyar hanami mandopakon ahape na jangin na sihol mangago hapor sayon nami. Tapi maningon ipondos ka nami madiri nami hubamu. Porini petongon iboban hanami hubani paruhuman. Laho mapertanggungjawabkon hapor sayon nami. Lang perlu hape ipasirsir hanami balos nami. Atap ihapal hanami balos nami. Tapi tondomu nama pasing inma na mangajari hanami rosi na memberi balos bani haganupan onjolan ni hapor sayon nami. Ase tondomu nama pasing matuhan na paluahkon hanami humbani parhuman ni dunia on. Ase jupahan hagoluhan hanami ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalam rapakon tonggo namion. Amen. Jalo hama paso-paso humbani Tuhan na ibatata. Idop ni hurni Tuhan ta Jesus Kristus. Pakon holong ni ate ni nebata Bapa. Apa persoran ni tondoy na pasing ma na makasomani na siyam haganupan. Amen. Oras mabata ganupan, bapay nang nilongan ibagas Tuhan ta Jesus Kristus. Andoar matongon, ibagas perguluhan ta sigano pari. Maningon labin roh tuguh ni do uhurta. Sanggah totap hita, setia ibagas hata ni nebata. Lang perlu hape ipasirsir hita, balos nasona hape jinges ni. Laho mandopak kon halak, nasiol mambuban hita huparuhuman. Halaniaha, tondoy na pasing do, na mangajari hita, pasal aha, nasihol si hata hononta. Ase, totap maajam kon hita, tondoy na pasing, laho mambubahon gulukta. Shalom.